саг цхьацца хӀаманца начӀал долаш ва оалаш да-кх. ХӀаьта ший начӀал гучадаккха цу хӀаман вахар, ший никъ харжа массане аьттув болаш хӀама дац. Бакъда къа ца наькъа пӀаьтмат из дика вӀаштӀехьадоал. Из вайна бӀаргагуш да, цу хӀаманца къахьегар. ТӀаккха тхо хӀанз хьадаьхка шоана пӀаьтмат болх беш йоаллар-кх хьо. Къаьстта хӀанз сахьат хьадеш. Сахьат деш йоаллар-кх. Цу балха лаьца ер хьай мала уйла йолаш дӀаболабаь бер болх дувцаргда-кх вайна. Ер болх искусственный ротанг я ер. Ер заготовка ийца-ийца, укхунна сахьат де лерхӀаш, дӀаболабаь бар аз ер болх. ХӀанз кастлуш ярмаркаш ма хулий тха, тӀаккха цига дӀабахьа накъавоал сона, иштта болх хьабеча хетташ хул безам, интерес йолаш нах хетташ хул ер болх. Берригаш болх дӀаболабар мишта нийсделар хьа? Ер болх бе аьнна лерхӀаш хӀама дацар са, массаза Ӏаьдала балха тӀа хиннай со, тӀаккха юха бераш кегий долча хана, юха сай царца цӀагӀа нийсъенначул тӀехьагӀа школе иштта цхьацца поделкаш, хӀамаш я аьле оалар. ТӀаккха цу хӀаман дукха интерес йолаш хиннаяцар со, тӀаккха юха интернета как раз хьайолаенна, кӀезига маьршагӀа яр со хӀама. Хьежача иштта цхьацца хӀамаш хьае аьнна йолаелар со цу берашца цхьана. Царна ишколе дӀаяхьийта иштта, тӀаккха массаза ийца хӀамаш хоза хеташ хиннай сона, вай карт, тускар, тӀоаргаца тайп-тайпара хӀамаш хьайоалаенна. Заман чухь хьадоагӀаш хӀама дий из. ТӀаккха цу хӀамаца из хоза хеташ, укх балхаца, укх хьатӀакхаьчача, бакъдар аьлча, дукха балхаш из говзанчаш Ӏомаяхьача со, дикка хьакхар лаьца йиций, хӀаьта дукха хӀама, цхьацца дола хӀамаш Ӏомадаьд аз, хов сона. Но хӀанз укх тӀа чам саца тахан ер болх беш я со. Ну, ер крайний ба аьнна хет сона кхы дӀахо. Дала аьнна дале, дӀахо кхы. ДӀахо. Болх дӀахо хьада. Со укхаза хьадехьа вугва, цох лаьца дувцаргда-кх, хьай болх хьабергба. ХӀанз ер йиста-йиста сай укхунна масса еза хьажа-хьажа, ер хьахоаддаьд, ер ротанг хьахоадаяь аз укхунна. ХӀара цу ротанга ший-ший боарам хила безаш ба цун, бий? ХӀанз ераш заза ша долхаш дола тускараш деш хилча, цунна ший бустамах даккха дезаш хул. Укхунна кхы иштта боккха бустам безац, но хӀаьта хӀара ер хьаяккха езаш хул. Хьаяккха, тӀаккха дӀахо ер болх бе кийча вергйолаш, дӀахо болх хьабе беза укхунца цхьана. Ший сахьат ийцадар аз, дахчан сахьат? Ер заготовка ийцаяр аз. Аха. Вай цига ер йохкаш хулий хац сона, бакъдар аьлча, тикашка, сона йолаш йола тикашка со хьажача, кхы сона иштта корая яцар дукха, хӀанз аз Вайлдберрисе, Озоне иштта заказывать ду аз, дукха мел йолаш йола хӀама. ХӀана аьлча вай цига хьалха хала хул сона уж. Цхьа хьона тешам йовзаш тикаш точно йолга хайначул тӀехьагӀа дӀаваха хьаэца атта хулар, а дӀахо иштта цу чу атта хул. Дозал арахьара эца йиш хул-кх из? Вай республикера дозал арахьа хул. ТӀаккха ер ротанг, ер вай цига хьаэц, ер иштта заказ деш, ер хьаэца йиш хул. Ну, ер Вайлдберрис тӀара ийц аз шоай поставщикашкара, юхайохкачаргара, царга заказ де хьаейт аз ер. Дукха ха йоахкий хьона цу мо балха? ХӀанз ер кӀезига атта бола болх ба, укхаза дукха бустамаш доагӀаш, дукха хӀама де дезац. Ер цхьан шин сахьата ба ер болх. А ведар хӀанз из зиза чу дагӀаш да, тускар аз деш хилча, цунах айса иштта аз дистачул тӀехьагӀа ялх сахьат ха дӀайода аз хьаеш. Цунах из цкъа чу ведар кийчъе еза са цун, е мо Ӏургаш хьадоагӀаш, ер Ӏочакхйоаккхаргйолаш, стойкаш дӀаоттае. ТӀаккха юха цул тӀехьагӀа уж ер ротанг хьахоадае еза са цунца цхьана. ТӀаккха уж стойкаш дӀаоттадаьчул тӀехьагӀа, цул тӀехьагӀа уже плести де из аттагӀа да. Из болх дӀаболабу аз тӀаккха. Сага новкъостал дой? Интерес йолаш саг вац, бакъдар аьлча. КӀаьнкаш мара са бац, царна кхы дукха чам бац. Ховш да-кх, хӀанз деша ма багӀий са уж. КӀезига боккхагӀа са а хила мег царех. ЗӀамагӀа ба шиъ, даиман ярмарка, выставка, хӀама хилча, соца ва цига чу. Царна доацаш дов дац аьнна хет сона цар леладер, хьалвахкар, дӀавахар. Дала аьнна дале. А ярмаркаш дукха каст-каста йодий хьа дакъа лаца? Да, ассоциация ремесленников юкъе ма йий со, доакъашхо ма йий. ТӀаккха вай республике йолаш йола ярмарка, хӀама хилча, Галаев Адамо хоам бу тхога. ТӀаккха иштта сай кхоачам болаш, кийчо йолаш хилча, цига чу долх тхо. Каст-каста хул вай цига. ХӀанз ахкан заман, но шийлача хана иштта дукха хилац. ТӀаккха шийлача хана дукха болх бу оаха цӀагӀа. Ер сай болх вӀаштӀехьабоале хьожаргва со, хьаоалаш. Новкъостал да аз. Ер хьанийсъе еза укхунца цхьана. ХӀара ер нийсъе езаш хул хьона? Ер хьанийсъеча, ну, цхьантара айенна хургйолаш яр, со лакха а лохе айенна йоацаш. МоллагӀа йолаш я хӀама хьаэца йиш я аз ер. Атта ер хьаэца. ПӀаьтмат, ярмарка йо хьа йолаш хатта ловр сона. Цига хьабаьхкачар хьа санна балхаш хургдий цар? Е тайп-тайпара балхаш долаш ма бий, е хьа санна болх нийслой? Са санна болх болаш нийсбеннаб сона, но дукха бац вайцига. Вайцига дукха ераш хьаераш, зиза шу духаш кашпо оал цунах, горшокаш. Уж хьаеш ба дукха мел бараш вайцига. А иштта кхы дукха иштта нийслуц сона. ДукхагӀа хӀанз молодёжа, бакъдар аьлча, дукха е болх интересно бац царна, дукха хӀанз современный из, эпоксидная смола, гипсовый, бисерах яь хӀамаш, уж мо хӀамаш хоза хет кегийчарна. ХӀаьта мулло ю оагӀув хьалаьца саг дӀавахар нийсда аьнна хет? Нийсда аьнна хет сона. Сайна хӀанз тахан боккха укхо пайда беш, укхунна хӀама деш я со, но сайна салоӀам хул сона е болх аз беш хилча. ХӀаьта орден сарралца хьо цӀагӀа вагӀаш хилча, даиман цӀагӀара болх кӀорда ма бой. ТӀаккха кӀезига сайна самукъа доагӀац са укх хӀаманца. ТӀаккха уже Ӏа хьабаь болх бӀаргагуш хилча, эггара хьалха кхы дукха хоза хеташ хилац хьона, тӀаккха уже хьо дӀа мел хьожаш, хоза-хоза хьа мел хулача хана уже самукъа доал, дика получаться деш хилча цу хӀаман. Ер кхы дӀахо гулбахка безаш я цунна? Е, хӀанз ер хӀара ер хьаэцаш, через один хьачакхъяь еш я. ТӀаккха цаӀ юкъе юташ, цхьацца дӀачукхоьхаш хилча, еррига цхьа оагӀув хьахул-кх? Цхьа оагӀув хьахул. Аз хьалац со. Ер хьадехьа ялац кӀезига. Иштта тӀаккха кӀезига. Аз езац ма хьажал. Иштта. Укхун чугӀолла дӀа хьачакхъяьккхай. Укхун чугӀолла. ЦаӀ юкъе юташ чугӀолла. Сари, ер йитал, дӀахо ер хьаэцаргда вай. Мули бӀарахьежа мо аттам бац цар болх. Из йитал, ер хьаэцаргда. Аха. Следующий. ЦаӀ дӀачукхаьчача цаӀ ют, цул тӀехьа цаӀ дӀачукхаьчача цаӀ ют. Ерригаш хьачакхъяь езаш. Через один. Эггара тамашийна я мала хӀама я, ПаьтӀамат? Эггара нанас даиман оалаш дар, чӀоагӀа тӀоаргаца дезар сона, аьле. ТӀаккха аз тӀоаргаца дукха наха хьежар со цунна, из эца аьнна. ТӀаккха, ну, боккхийча наха хоза хет-кх са тӀоаргаца чӀоагӀа хӀама, тӀоаргаца. Лохача кхы кораданзар сона. ТӀаккха аз аьлар, аз хьаде дукха хьона тӀоаргаца. ТӀаккха тӀоаргаца хьадар, аз хӀанз йолча хьалехача. Со йийхьо ер даьр, аьле, бӀарахьежаш. Со эггара хьалха аз даьр дар из. Ну, хӀанз дукха гӀалаташ бӀаргагу сона цун тӀа. Ну, хӀаьта хоза хет сона из, эггара хьалха даьр. Хьалхара болх бар-кх из. Хьалхара, царех хала болча белхах болх бар. Нанна сов чӀоагӀа аз дезандаь, лохача из тхоашта кора ца даьнна, сайна иштта хоза хеташ тайпара кора ца даьннадаьр. Из даккха безамца кхоачаш дола хӀама мел дика хьахул. Да. Цул тӀехьа бакъдар аьлча, зӀамагӀдараш даьд аз, уж уже хала дацар, ховр сона цига фу де деза. Дукха интернета чу ягӀа, дукха хьежа, цу чу дукха информаци хов ма хулий. Лаха-лаха сайна из мишта хьаде деза хьажа. Чера, юкъе йитар. Ер интернета чу хьажача дукха мел йолча хана маӀача наха беш болх ба. Ер иштта от тайпа болх. Но са цӀагӀара ераш вӀалла интерес йолаш бац. Дукха хӀанз иштта маӀача наха беш бейнаб сона ер, арахьа мел бичар. ХӀаьта шоай дешар цхьацца моттиг хьалаьцай, янкаш тӀаккха. Из. Пока дукха из дац, шоай интересаш я цар хӀанз хьа. Ер дӀаболабалац иштта хул укхун. И болх. Ер. Ер. Аха. Юкъе битар. Сейчас один мягкий. ХӀаа. Хьалера кӀезига иштта тӀатувса мегаргья хьона. ХӀанз ахарци кхы мала хӀаманца болхаш ду, а? Кхы юморки, ер эс болабелла хьабеш яр со, из тоже иштта йийца хӀамаш ю аз цу каьхатах. Е каьхата лист хьаийце, ер тийда тийде, укханах е трубочкаш хьаю аз, цул тӀехьа е красить е, лакца обработать е, акриловый, е мо хӀамаш хьаю аз цунах, ер каьхата. Каьхата хьабаь болх яр. Каьхата ба ер. ТӀаккха укх цул тӀехьа акриловый лак тӀахьокх. Басар из хьайна дезача тайпара, хьайна подобрать е догӀна дезача тайпара. Даже тӀоаргаца тӀехьа даьд аз укхунах, укх каьхатах, ер каьхатах даьд, е тӀоаргаца. Вайцигахьа хӀанз уж тӀоаргацаш пока арадаьха хиннадац аз, хӀанз Дала аьннадале, хӀанз следующая ярмарка, хӀанз йодача хана. Хьо да аз уж, цхьаннахьа аз цаӀ бихьача хана, цхьа йоккха саг тӀаена чӀоагӀа. БӀаргаш хий тӀехьа даьнна, са да сона зӀамига йолча хана ийцадар са юморк, сона чӀоагӀа деза, со юхайоагӀаргья хьона хьо йолча аьнна, яхай са. Иштта из чам хул, дӀахо аз хьабе е болх, са кӀезига аз сихагӀа бе ба ер. Сона шийна чӀоагӀа из хьамсара ва дар из тӀоаргаца яхаш дийцар цо сога. ХӀанз ярмаркашка хьамак хьо вахача дукхагӀа боккхий нах хул хьатӀахьош. ХьатӀабаьхке царна чӀоагӀа, цар чӀоагӀа сакъердалу белха царна. Хоза хеташ хьежаш хул. Ӏомабе хала бацар ер, бакъдар аьлча, хӀанз хетташ хул Ӏомабе хала бий ер яхаш. Каьхат тасар бар кӀезига халагӀа ба, хӀана аьлча материал Ӏайха хьае еза Ӏа цига. Материал хьае еза, басар тоха деза, дукха къахьегам ба цу тӀа. А ер хьона безаш болча бесагӀа ер ротанг йохкаш я. Заготовкаш а йохкаш я, нагахьа санна хьа ер, иштта хьа из де безам хилча. Ӏайха ер хьаеш хьай вала безам ца хилча. Атта иштта ма йий ер хьаийца хьабеш. ПӀаьтмат, хӀанз из дӀачукхехкача тӀехьа кхы болх хулий цунца? Цхьа валик мо хьакхул укх тӀа. И цул тӀехьа ший стрелкаш, хӀамаш дӀа а дехка, сахьат кийча хул. Укхун къахьегам йиса боал укх тӀа. А кхы бола болх дӀахьокхаргба аз шуга. А ер каьхат тасар болх, каьхат тасар болх. ЦӀерчоа. Ераш хьо хьаяь йисте ваьннача, ер каьхат хьо хьакийчдаь йисте ваьнначул тӀехьа укхун басараш хӀанз тайп-тайпара. Басар хӀама дӀа а теха, ер хьо хьакийчдаь ваьлча, цул тӀехьа юха лак дика юкъеялийта, юха акриловый лак хий вӀашагӀтеха, юха кийчъе еза ераш. Ераш до конца юкъ ца йолийташ, ер кончикаш юкъеялийта. Цул тӀехьа ер кӀаьда йолаш, пластилин мо хул ер цу хана укхун цхьа. Кагиллара тӀера хургмичий из? Вообще хилац, болх хьабийлу укхун цхьа. Юкъе яьнначул тӀехьа, е мо хӀама хьаяь хьо йисте ваьлча, ер юкъе яьнначул тӀехьагӀа, да, са цӀуза-цӀузаш, иштта хул из, са дӀа-хьа ухаш. Из юкъе яьнначул тӀехьа, юха акриловый лакаца, юха Ӏа ер укхун басар хьакха, ну, из акриловый лак хьакха чӀоагӀа яьчул тӀехьа, кхы меттахьа ялац, хӀанз иштта хул. ХӀанз укхун хий кхийттадар аьнна хӀама де дац, укхун Дала кхелла, хий кхийттадар тӀаьдача хана яр аьнна. Ну, дукха тӀоадал лоаттае йиш яц ер, дукха хила йоалае йиш яц ер. Ер йила йиш я, йиллачул тӀехьа, юха Ӏа ший йолча тайпара хьаюкъейолийта йиш йолча тайпара хул ер укхун цхьа кхы. ЦӀагӀа а оттае, коа а оттае йиш йолаш я-кх из? Коа хӀаьта кхоале кӀал хила еза. Иштта цхьа хӀама де дац. Ераш ду аз тӀормеш, ер пластиковый канва я, цхьа пластика, цу тӀа вышивать ду аз ер цкъаза сай иштта саготталча, хоза хеташ укх белха. Укх белха, укх рисунка цӀи из плетёнка яхаш. ТӀаккха ер санна кӀезига хоза хеташ, дукха ягӀай со ер мишта хьаде деза Ӏомалуш. Цу чу ачухьежаш са интернета чу. Иштта хьаӀомадаьд аз ер. ТӀаккха цул тӀехьа е мо рисунка. Ну, ер рисункаш тайп-тайпара хул цу чу хьаде. Ераш сога хӀанз долаш дарж да, кхы бола белхаш дӀадаьннад са. ПӀаьтмат, вай гӀалгӀай орнамент йолаш я чӀоагӀа хоза хургьяр цу тайпара. Из орнамент хоза хургьяр хӀанз рисунок хьона, из мишта Ӏодилла деза аьнна хьона цу чу хьакорадарий? ХӀанз схемаш оал царех. ТӀаккха хьае хила яц ер, ер макраме из. По схемам, хӀана аьлча, хӀара ер шот хьабеш ӀокӀалвода хьо укх тӀа волча дани. Ер хьо ӀокӀал ма ваханге, иштта по схемам хьабеш хилча, иштта хьахул ер. Иштта укх тӀормеш иштта хургда, хӀанз из орнамент, сона хӀанз хьежай, со интернета чу корадаь дац сона, ну, бовзаш нах ба са царга гӀолла дани, аьнна, уж рисункаш долаш вай орнамент хургйолаш. ХӀаьта илниг долаш я хьа цхьа хӀама? Е, да, аьннадаг я. Ераш кӀезига. Ер макраме я. Ер хӀара шод кулгаца хьабе безаш ба, ер взять яр, е крючок яц, е спица бац. Кулгашца хьадеш да шодмаш да, ераш деррига а чакхдаллалца. Ераш а, е дадараш а. Иштта. Так, тайп-тайпара хӀамаш хьайийлу укхунагӀа. Основное направление ма яц из, хӀаьта сакъердалу са цунца, иштта цкъаза сов аз, ер бу аз, тӀаккха дабар бу аз, и даиман цхьан белха тӀа вагӀа, кӀезига ницкъ уху цу дохчи. Из долаш да оал цу тайпа хӀамагӀа. Моллагӏа дола хӀама, кхыдола хӀама, кхыбола болх бе эттача, кхыдола хӀаман тӀа къахьегам беш хилча, цу хӀаман салоӀ аьле оалаш да-кх. СалоӀ, из хӀанз да, хӀанз бӀаргабайрий цу интернета чу из хоза болх. Даьла, сона беллалбеций ер аьле, цунца чам хул хьа. ТӀаккха дукха хьа нийса хьабе ца ховш хилча, дукха ошибкаш хул, гӀалаташ хул. ГӀалаташ хуле, цул тӀехьа хӀанз хьа кара хьабе хьа вӀаштӀехьадаьлча, цох чӀоагӀа самукъадоал, хоза хеташ хул. Из хьай вӀаштӀехьадаьнна, из хьабелбенна. ТӀаккха безам хилча, хьаделлу аьнна хет сона моллагӀа дола хӀама. ПӀаьтмат, белгалъяьй хьо Ӏаьдало тешал деш каьхатаца баркал оалаш? Укх белха тӀа гӀолла дани. Укх белха тӀа гӀолла дани, ярмарке тӀа мел дахача, иштта благодарностеш лу тхона цар. А иштта доацаш сай белха тӀа, хьалха Ӏаьдала белха тӀа ма хиннай со цига чу. Ераш са, оаха ярмаркашка хӀамашка тхо мел долхача хана луш йолаш, иштта тийна йолаш. ТӀаккха цкъа шозза вай музее, Малсагнаькъан Тохан цӀера йолча музее, цу чу выставка хиннай тха. Цкъа шозза со цаӀ яха хиннаяц, тхоцара бараш кхы а болаш. ТӀаккха цар из даьд тхона баркал оалаш. Шешкара ераш еннай тхона. ТӀаккха Ӏаьдала балха тӀа йолча хана, ох. Ер от Калиматова я са, Махмуд-Али Калиматова я са, ер благодарность. Ер от Евкурова я са. Ераш района администрацес цар яьш я са. Хьайна дика хьамсара мала я хьона царна юкъе грамота? Хьамсара я, паччахьа еннар я-кх. В общем, паччахьа еннар я-кх. Да, хӀаьта хӀанз ер оаха беш бола балха тӀа, кхы из деце, ераш хоза хеташ хул сона, хӀана аьлча, уже хьо цхьаннахьа юкъе волга, цхьаннахьа хьо дакъа лоацаш волга. ХӀанз укх тӀехьарча хана мара вай мехка ярмаркаш йолаеннаяц, выставкаш йолаеннаяц, дукха йолаш. ХӀанз хьалха ярмарка яхаш дола дош вайцига дацар, арахьа дар вайцигахьара, иштта ярмаркаш хулацар. ХӀанз цхьа 7 шу хьалха хинна хиле а, эггара хьалха хулаш я йоккха выставка. Ярмарка. Выставкаш хулар, а ярмарка яцар. И цига чу дакъа лаца аьттув баьлар са, со хӀаьта ер ассоциация ремесленников юкъе хьачуена мара яцар, белхаш хӀанз царна ӀотӀахьежача, елха безам боах со, со чӀоагӀа миска долаш. ХӀаьта цар хьаюкъе йолае аьнна, цу юкъе яха. Цу хана эггара хьалха цар царна хала вӀаштӀехьадаьлар са. ХӀанз дунен тӀа сай цу моча наха юкъе дӀаюкъе ухаш, царца болх беш, сай леладаь моттацар сона. ХӀанз тха ярмарка, выставка хӀама хилча, оаха деш дар дукха фуд, тхоай из толаш дита а дите, вокхар белхашка хьожаш хул тхо. ТӀаккха уже хьайчарех вӀалла дош хетац хьона. Цар хьадеш дола белхаш, хӀанз вай мехкара гӀончаша хьадеш дола белхаш, цар мастерство хьона бӀаргаяйначул тӀехьагӀа хов хьона кхы дӀахо развиваться де, дӀакхача хьайна кхы Ӏомаде дукха хӀама долга. ТӀаккха уж хӀанз уж тӀехьа дукха-дукха хилар, кхы дукха хьагучабоалаш латт мастераш. Хьо цецвала дукха, хоза белхаш да. Пайда болаш хӀама да. Пайда болаш хӀама. ХӀанз цу мо йола выставкашка, ярмаркашка нах, уж дукха хац цига, вайцига, Ӏомабац уж. Шоай берашца ухаш хилча дика хетар сона, хӀана аьлча, дукха мел йолча хана мастераш бесплатно мастер-классаш лу цига. ТӀаккха цу бера хьадена кӀезига шийна дехьа-сехьа цо хьажача шийна чам болча, может, тӀехьа цун накъадала мег из, интерес хила мег цунна, тӀаккха цу мастерца договориться даь, дӀахо цо хьегӀа долаш а, ший интернета чу хьаӀомабой из, интернета чу хьежаш мо йий из, живую хьо цу мастерца къамаьл дувцаш мо йий, разница йоккха хул цунах. ХӀанз уж вайцига е мастераш са хилара, са дукха из хьакарабоалабар, хьаӀомадар цхьа медленнее дот. А из волаш хилча, хӀанз цо хьона дукха мел долаш дола хӀамаш, мелочаш хьаадда. Ӏомаваь саг вий, ПаьтӀамат, хӀанз цу хӀаманца безам совбаьнна, иштта Ӏомавий саг? Пока кхы иштта саг вац, оал ма оал сога, иштта интерес яр тхона аьле, ну, цига иштта дӀадоагӀа из дӀахо кхы. Кхы вайна вац сона кхы саг, из де аьнна. Къахьега безам болаш бац бий? Сона хац, хӀанз аз ягӀаш тайпара, е болх дукха боккхийча наха чам болаш а ба, царна кӀезига хьамсара хул ер. А кегийчарна сиха хьабаьхка, сиха хьажа-хьажа, и дӀахо дӀабоагӀа, ваха интерес чӀоагӀа хул царна. Да, цудухьа чам болаш вола саг Ӏомаве, цун дӀахьалха даккха сайна ховр а да-кх аз. ХӀанз мел йола хӀама хьо хьажача тӀехьа кулгаца хьаяь хӀама хоалуш хул из, хилац? Хоалуш хул. ТӀаккха мел хоза товш хул из, мел хоза хул из. Ме хӀанз уж са латташ, уж цветочницаш. Аз айса яьй, шимал бу, болх айса баьб, хӀаьта цхьан тарра хьакхоллац уж. ПӀелга отпечаткаш мо. Ну, тӀаккха цхьа конвейеро арахийца санна йоацаш, цхьан тарра а хилац уж. ТӀаккха хов хьона уже ер саго хьабаь болга е болх. И сона хоза хет, бакъдар аьлча, хӀанз сай белхаш хетац сона хоза, но хӀанз мастераш цига чу цар деш дола белхаш, цар мел чӀоагӀа уж цар цхьан тарра хӀамаш хьаяь яле, хьона гуш хул уж цхьан тарра йоацилга. Сакъердалу-кх са цу хӀамаца. ПаьтӀамат, хӀанз тховра зӀамига йолча хана тускар аьлар, аьннадий, тускар даь хӀанз. Цу тайпа деша ягӀача хана кхы кулг говзал кхы иштта хӀама дарий хьа? Е кхыдола хӀамаца безам болаш яр хьо? ЗӀамига йолча хана уж материалаш, уж хӀама чӀоагӀа ницкъ лер, дика хӀама йий са зӀамига хана. ТӀаккха из ер дас цхьа журналаш дендар сона. Цу тӀа бисера, хӀанз вайцига ма хьайолаенна дукха ма чийс, из дика ха я. Цу хана цу тӀа бисерах уж яь хӀамаш яр цу тӀа. ТӀаккха сога цхьа бувсаш яр, цхьан хьарена, дагайоагӀац сона мича хьарена яр. Хьакхетар цхьа бӀаьца, цхьа цхьалха йоагӀаш, из цу тӀара цхьа рисунок хьадеш, да, шоллагӀдар хьаде е ма чийс сога уж. Юха уж цхьалха йоагӀаш, юха уж хьаеш, иштта цар царна дукха из дар леладир аз. Сакъердалуш цунца. ТӀаккха вышивка е хьежай со, зӀамига йолча хана школе иштта цхьацца хӀама хьегӀа ма хьегӀаре. Иштта дукха кружокаш, хӀамаш яцар тхо дагӀача, хӀаьта кӀезига сайна тарлур де хьожар. Дукха хӀанз йолаш я возможносташ яцар хиннаяр, дукха интерес хинна хургьяр Ӏомаде. Вай тахан керда хьежа латта школашка, культура цӀеношка дукха программаш я вай хӀанз, дукха кружокаш ба цу юкъе. Цу кружокашта юкъе дика хургьяр аьнна хет сона укх тайпа моттиг лелаеча. Цу чу дукха мастераш хӀанз хул цу чу болх беш. Аьнна, аьннадар сога, иштта хьехаде аьнна. Пока кхы саг йистхинна вац, но интерес йолча дӀахьеха, сайна ховр дӀахьеха да-кх аз царна. Цу чам болаш волча сага. ПӀаьтамат, ер балхаш леладеча хана, ер хӀама вӀаштӀехьадоалац аьнна, цхьа хала хьай моттиг нийсъелча, е кхы болх дӀахо дӀахьоргбац аз аьнна, хӀама нийслой хьа? Да, из каст-каста хулаш да. Да, цӀагӀа шортта гӀулакхаш ма дий, де дезаш, тӀаккха ер кхы основной болх бац сайна, сал Ӏомадаь, са саготла аз беш болх ба. Ши-кхо ди даьккхача уже сай кара хӀама доацаш юха, да, цхьа лазар мо хӀама. Лазар мо хӀама, юха чӀоагӀа цхьа хьогвенна хий дезаш мо, юха тӀаяхе, юха дӀаболабу аз из болх, ер еча кхы из дац аз аьле. Иштта хӀанз то же самое, ераш укх цу хьатӀакхачале хьа тайп-тайпара, хьалха аьлар-кх аз, цар тӀара хьайолаеннаяр со аьнна. Эггара хьалха бисероплетение, жутовая филигрань, иштта тайп-тайпара хӀамаш хьаӀомадеш, из кӀордадеш, из дуташ, иштта сайна укх хьатӀакхаччалца хьатӀаеннай со. ТӀаккха е макраме, из интернета чу бӀаргайнача хана, ер хьаӀомае безам боагӀаш, из Ӏотаьжача-м атта хетар сона шодмаш, тӀаккха уж хьа ца доалаш, из Ӏокхесса дукха иллай са. Юха чам бейна, юха хьайолаяьй аз из, тӀаккха юха хьахилар. ТӀаккха крючком вязать ду аз. Из цкъаза ераш кӀордадаьчул тӀехьагӀа кхы агӀан яхилгӀа яц сайна саготал наггахь, йоккха саг хилча кӀезига носки тӀа кӀомлургья со аьле, спицаш хӀама из ду аз, тӀаккха юха уж Ӏокхувс аз, хӀаьта а укхунца сайна сакъер чӀоагӀа лу са. Юха хьатӀайоагӀа со укх тӀа, Мухьаммад. ПӀаьтамат, хӀанз болхаш дерригаш довза ма довзий хьона, хала атта аьнна бий хьона укх юкъера болх? Из хьо процессе волча хана, цунга уже уйла я Ӏа. Да, дукха хӀанз керта чу дукха идеяш я са, сога ха е из возможносташ хилча. ТӀаккха уже сона из идея хӀанз хьа керта чу хьаэтта яьнначул тӀехьагӀа цун халон вала уйла я Ӏа. Хала, бакъдар аьлча, каьхатанцара бар халагӀа ба болх беш. Укхунца къахьегам дукха хилара. А ер фу я аьлар, ПӀаьтамат, е фу хӀама я? Ер жахье? Аха. Ер, из макраме я ер, пена тӀа хьалъэккхаш панно я ер, тӀахьаолаяр. Ер, из улар е хозала. Ну, е хӀамаш вайцига дукха кхетац. Вайцига иштта цхьа, иштта интересно хетац е хӀамаш. Да, стиль бохо. Цар из деча хана шоаш цӀагӀа подбирать ду. А вайцига еррига из ма дошух кхаьллай, датух кхаьллай, иштта нийченаш, царна иштта дукха интересно хилац ераш. Дозал арахьа кхы болх ийца хиннабий хьо бар? Аз Инстаграм юхасацача хана денз цу чу болх бу, цу чу болх беш хилча, цу чу дӀабода из болх. ТӀаккха цудухьа из юхасацача хана денз кхы аз цу чу белхаш хӀамаш аш тихка дац. Цудухьа иштта хиннадац. ХӀаьта шийна ховш дола хӀама, ше леладеш дола хӀама дукха дӀакхайкадеш хилча, нах ший мичара фу эца еза, фуд-мала да ховргда ма дий. Цу тайпара из тикаш дӀаштӀехьа балхаш цхьа хӀама дича чӀоагӀа дика хургдар. Тик, из хӀанз заказ даже аз хьаийцачул тӀехьагӀа, из хьаде сиха, сага дог эккхале, аз хьаде вӀаштӀехьадоалаш хилац, ха тоъаш хилац сона. Из хӀанз Ӏа дувцар кертташ да са, Дала аьннадале, цхьа хӀаман тӀехьа уйла еш я со. Ераш кӀезига укх белхаца хӀанз кӀаьнкаш кӀезига хьабоаккха хулаш, кӀезига паргӀата хургья ма йий со, ха хургья ма йий со кӀен. Лерхӏаш я-кх со, Дала аьннадале. ПӀаьтамат, тӀехьа тӀайоагӀача хана кхы малагӀа цхьа тамашийна, малагӀа белхаш де лаьрхӀа я хьо? МалагӀа хӀама уйла нигат долаш я хьо? Са дукха уйла йолаш я хӀама, са из ротанга еш йолаш я мебель я, да, вай утар кӀал оттаеш йолаш я, из я чӀоагӀа чам ба са. Из еш хилча, цун каркас, алюминиевый каркас, из вайцига хьаеш яц, из арахьа из еш я. ТӀаккха хӀанз са вӀаштӀехьадоаларе, Краснодаре цига дӀаяха, именно уж царца болх беш, из хьаӀомабе чам болаш я со, ховргда, кхел рузкъа хуле. Пока тахан укх шера-м цига вӀаштӀехьадац, но из я са хӀанз основной са керта чу латташ йолаш я уйла. Из болх Ӏомабе аьнна. Кхы йохк ца йохке, сайна интерес я сона из хьаӀомабе аьнна, из чам ба са цунца. Тхо царна, цу ассоциация ремесленников боккхий нах ба. ХӀанз дика ха яьнна боккхий нах ба. Шоай ха яьнначул тӀехьагӀа, иштта шоай саготал цу чу Ӏочухьеш Ӏомадаьд оаха яр яхаш. Пуховый доккхий платокаш тега Ӏомадаь боккхий нах ба, из жута хӀама хьае Ӏомадаь нах ба, кожаца болх бе Ӏомадаь нах ба. ТӀаккха цу кегийчарга тахан из ха дехьа цу интернета чу йоаца еза шоашта, кӀезига хӀама Ӏомаде аьнна дар аз царга. Цхьацца йола йиӀиг яьнна кийчъярца интерес йолаш хул. Из кулг говзал я аьнна хет сона, тахан чувеча цхьа хоза, хӀанз сона вӀаштӀехьаялац сервировка, хоза сервировка, из хадеш хӀама да, хӀама хьатега, кӀаьнкашта хӀанз дукха мел болчарна, эггара атта йолаш, е резетта йола хац, е хьаста вӀаштӀехьа хац. Уж мо дола хӀамаш, арадакхаца чубеш бола болх, топпарца чубеш бола болх, тӀаккха хӀанз тахан шоана цу чу хоза хийтта болаш бола болх, дукха мел йола направленешта вай ремесленникаш болаш ба. Ассоциация ремесленников хоам бой цу чу, нагахьа санна шийна ца хой, Адам Галаевга связе ваьлча, цо хьа а да ер волаш ва шоана вай аьнна. ТӀаккха цу ремесленника дӀатӀаваха, уже ший мастерца цо дӀахо дӀагаьна баьккхача, шийна хьаӀомабича, цул тӀехьа цо из бита-бита ха яхьал дӀахо шийна безаш хуле, юха хьа из дича, накъа ба аьнна хет сона. Со зӀамига йолча хана аз сайна кӀезиг-кӀезиг, деза да, деза дац яхаш, аз леладаь хӀамаш йоаккханчул тӀехьа дуккха цу накъа даьннад сона уж хӀамаш. Цудухьа шоай ха ма йоае а дар аз са кегийчарга, зехьа пайда эца а дар аз царга дуккха шоаш тахан эца йиш йолча хана. Из хӀанз Ӏа белгалбаь боккхий нах, цу хӀаман тӀа дакъа из, масала, сиги вӀаштӀехьадалар, ца далар аьнна вай дийцача, зӀамагӀа волча хана дика Ӏомаду долаш, дика Ӏомаду долаш да, дика запомнить ду из, дика боккхагӀчарел тхона халагӀа дале а. ПӀаьтамат, леладеча хӀамах Дала ший беркат долда, тахан хьо мо бола къахьегамхой ба, тӀехьа тӀабоагӀараш а, царна укх хӀаманца безам совбоаккхар а, наьха вахар хоза деш хӀама да ер, аьттув хилба шоана.